Bunda insecure, mau lebaran kumpul keluarga, tapi anak batuknya nggak berhenti-berhenti. Takut dibilang nggak dijaga, takut dibanding-bandingin, atau takut pada ngejauhin. Bun, batuk itu bukan karena bunda gagal, tapi karena proses pemulihan saluran pernafasannya yang belum selesai. Yang paling penting sekarang bukan omongan orang, tapi kondisi anak yang harus benar-benar pulih. Pastikan istirahatnya cukup, cairannya terpenuhi, nutrisinya baik, dan imunnya didukung. Bunda bisa dukung pemulihan anak dengan Enteros, karena Enteros mengandung 4 bahan herbal alami, kurma, jahe, meniran, dan juga temu hitam yang sangat bagus untuk pemulihan anak yang terkena flek paru. Kalau Bunda mau, segera klik link atau keranjang di bawah, mumpung lagi ada diskon spesial lebaran. Jangan sampai kehabisan ya, Bun! Anak sehat, minum Enteros!